Asaphokoka amazwi ovelwano emva kokukhothama kukaNkosi Mangosuthu Buthelezi. Umntwana wakwaPhindangene ebiyenye yeenkokheli zopolitiko eziphume izandla isithuba seminyaka engama-50. UNkosi Buthelezi wasungula iqela le-IFP ngomnyaka ka-1975 kwaye usebenze njengenkulumbuso yesizwe samaZulu, nalapha ephathe ngobunono de kwasekugqibeleni imiba yobukhosi besi sizwe. Masikhe sijonge ke amagqabantshintshi ngobomi bakhe. UNkosi uMangosuthu Buthelezi wazalwa ngomhla wama-27 ngomnyaka ka-1928 kwinyanga ka-Agasti, ezalelwa emahlabathini KwaZulu-Natal. Uzalelwa ke kwindlu yasebukhosini, ezalwa nguPrincess Magogo kaDinizulu noNkosi uMathole Buthelezi. Ngo-1948 wayokufunda kwaNokholeji, nalapho wenza izifundo zembali nezifundo ezingolawulo lwasemaphandleni. Kulapho ke wazimanya nephiko lolutsha lwe-ANC, kwaye kulapho wadibana nezirhwarhube ezaziwayo eAfrika neziquka ubawo uRobert Sobukwe nobawo uRobert Mugabe abangasekhoyo. Ngo-1968 wachongwa njengenkulumbuso yesizwe samaZulu, nekusisikhundla asibambe de wagagana nale ngqongengqonge kaQubulegqitha ikukufa. Ngo-1975 wasungula umbutho we-IFP. Ngomnyaka ka-1985 babalelwa kuma-10,000 abantu abathi baphulukana nobomi babo ngenxa yodushe lwezopolitiko phakathi kwe-ANC ne-IFP. UShenge ke bekukho izityholo ezimnukayo ngokuba nesandla kudushe olwaqatsela nge-80s, nto leyo ayiphike de kwasekugqibeleni. Instead, Mr. Mufamadi is busy giving interviews to the media, saying that after the arrest of generals, I may also be arrested. I hope that they may think very carefully before they do such a thing. Ngo-1994 i-ANC yaphumelela unyulo likazwelonke. UShenge waba ngumphathiswa wemicimbi yezekhaya izihlandlo ezimbini de kwango-2004. Wayengumtya nethunga ke noMadiba, bambi bengaxoli ncam bobu buhlobo babo. Wafungiswa njengomongameli olibambela weli ngo-1998. I have decided to appoint the Minister of Home Affairs, Chief Mangosuthu Buthelezi, as the acting president of the country in our absence. Umntwana wakwaPhindangene ubelikhubalo edibanisa imihlambi eyalanayo emva kokukhothama kukaKumkani uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu, nalapho indlu kaZulu ibingena iphuma ezinkundleni kubangiswana ngobukhosi. UShenge ebeyintsika ekhusela uKumkani uMisuzulu kaZwelithini, esithi nguye ikumkani yesizwe samaZulu. Wena weNdlovu! Wena weNdlovu! Ayeke! Isindiwe ke le nqanawa de yazika emva kweminyaka engama-95 yezanzwili neenkqwithela zalo mhlaba umagad'ahlabayo ngameva neenkunzane. Goduka ke Shenge, ubuntu ubugqibile. Sakudibana engqungqutheleni ngqingelele, wena kamathupha ampisholo ngokuzosela, wena kaZimbu nomzinyathi, Sondiya omhle ngomlomo wakhe, ibinda mlambo, izikhahlelo zenkosi azigqitywa.